Rivera Cuenco family, Jacqueline and Edward and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Edward and Chalid Muhammad IV, Edwin and Beronidia Celso, LD and Rhea Celso, Erwin and Nora Celso, Elvin and Joy Celso, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Daila, Ronnie Gatus, Leonora Paharit, Jose Ocampo, Sikat and Almario family, Christina Aguilar Garcia, Rosie Yumul, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonas Reyes, Children of Mary Immaculate, Legion of Mary, Catalina Gosum, Aurea Nicdao, Lenny David, Maribeth Gabriel, Elena Castro, Ofelia Macaspac, J. and Marzen Sampang, Emmy and Bebet Gabriel, Valer and Tess Gaza. Birthday, Maria Angela Daila, Joel Guanlao. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan, Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenelyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilo and Ethan Diacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Tui and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, Conrado Visda, Cecilia Cruz, James Benedict Layog, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Pablo and Leonor Ignacio, Leo and Chris Chicharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Christian and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Joshua Ignacio, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Bitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred, Anika, Aliana Marie, April Kayanan, Jeronimo Gatus, Mike, Michelle Ann and Mark Henner Paharit, Arturo Torres Jr., Shelly Marie Evaristo, Randy Kayanan, Melvin Queenie and John Paul Viray, Teresita Kiambao, Ocampos Band 46, Joel Marie and Jose Marie David. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Rina Kayanan, Ines Gosum, Terry Davis, Lilibet Ocampo, Ernie Echeke, Romano Ocampo, Gloria Roman, Teresita Culala, Maria Lourdes Flores, Josefina Gosum, Armen Villanueva, Narsen Sampang. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Cirilo Cuenco, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Rafi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Ernesto, Alfonso, Enrique, Rosalina, Elena, Romel, Medardo, Columbina, Cabel, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Adria, Andrea, Francisco, Perfecto, Elena, Benita, Pacifico, Alice, Jenny, Elena, Reynaldo, Alfredo, Teresita, Saturnino, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Jose, Fortunata, Jose, Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Manuel, Maria, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Among Damaso, Hinco, Claudia, Corazon, Leonardo, Eustaquio, Felicitas, Julian, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Cornelio, Segundina, Sita, Let, Karel, Joan, Dionisio, Mervin, Castro, Uring, Erling, Domingo, Brigido, Maxima, Nursing, Seni, Jose, Elizabeth, Milagros, Josefina, Fortunata, Alejandra, Calma, Alejandra, Canaza, Concha, Teresita, Gertrudes, Maria Corazon, Corazon, Remio, Patricio, Filomena, Maria, Virginia, Herminia, Lourdes, Marina, Segundina, Milagros, Veronica, Amelia, Eloisa, Dolores, Feliciano, Flora, Gloria, Andre, Escolastica, Dennis, Manuel, Miguel, Florencia, Luz. At ding maldang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, ngening aldong iti pagmasusyan taya ing bihilya ning pangadala na banua ning Nuan a Virgen Maria. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios, a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, idala ra ke sana king kaligtasan nang Kristo at itas king bie alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ning Kronika. Pepayaus na la ngang David ding sablang memalen na ning Israel a mitipun king Jerusalem, ban idala ya ing kaban ning Ginu ketang lugal a sidya na para kaniti. Kaybat na nita, peparakit na la ring lahi nang Aaron at ding Levita. Pisanan de iti king kapamilatan da ring tambayuk, agpang king inutus na ning Ginu kang Moises. Inutus na namang David karing pamuntuk da ring Levita, ing mamili la karing kayabe ra a biasang magkanta at tigtig masikan karing instrumentong musika, antimo ing alpa at pompiang. Dela re ing kaban ning Dios ketang toldang pepasadya nang David at linub de. Kaybat midaun lang ain a durulukan at ain ning pamilalagu yu para king Dios. Inyang ayari na nang David ing pamidaun karing ain sakripisyu, binendisyunan na la ring tau king lagyu na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan. Ulitan taya pu. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan. Abalitan mi king karin Betlehem, karin atyu ing kaban ning tipan, at king marangle ning Jearim, karin mi ya atuklasan, ngami, tara munta tamu king bale na ning Ginu, tara samba tamu arap nang tronu. Pakibat. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan. Ding kekang pari ing matulid ya sanang gawan da, kekang memalen king tula, kuli saklasan na. Kang David a talasuyu mu, atin kang pengaku, ing pinili mung ari, e me sana pisasawili. Pakibat. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri neng keyang maging tuknangan, ngana, karin ku tuknang kapilan man, karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Pakibat. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso ketang e malalaso, at miyailan ya king ating kamatayan ketang alang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing kekang upayang manyira? Ing kasalanan ya ing upayang manyira ning kamatayan, at king batas nang kakuanan ning kasalanan ing upaya na. Inya, pasalamatan taya ing Dios king tagumpe a babie na kekatamu king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad retang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da iti. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya i Jesus, kinulisak ya ing metung a babai busal ding dakal a tau, ngana kang Jesus, "Mapalad ya ing babaing migdala keka king keyang sepupunan." Dapot pekibat nang Jesus, "Lakwas yang mapalad detang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da iti." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldo nga iti, or rather bukas, pagmasusyan taya ing pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria. Metung kareng maulagang katuruan ning Santa Iglesia. And as such, kailangan ing nanu importante ing ustu ya ing kekatang pamanintindi kaniti. Ing doktrina ning pangatas na banua o pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria, nung tutuusin, it has nothing to do so much with Mary as much as it has to do with Jesus. And I will tell you why. Ing pangadala na banua ning Nuan a Birhen, gaganakan ne ing king sobrang kayapan na ning Nuan a Birhen, puru yang kayapan, anya pin minuli ya kaladua ampong katawan. Alang melakwan kaya. Because she lived an exemplary life. Anyang mabibie ya, at bayu ya pa man mipanganak, mipanganak neng alang likat kasalanan, or so we believe, kapamilatan ning Immaculate Conception. Makananung milyari iti at bakit milyari iti? Well, uling ing Ginung Dios, anyang burianan nang mibait ya anting metung a tau ing kayang bugtung a anak, sidya na ne ing dalan bang kanita ing babaing magdala kaya maging yang makapasubali king kayapan. Anya ngaku, it is not only, the Assumption of the Virgin Mary is not only about Mary per se. It is more about Jesus. In the uniqueness of Jesus, ampong nung makananung ing Ginung Jesus, ibat pa king kamumulan, king kayang kadiosan, mekisaut ya king pangatau tamu. At ing maragul a dake kaniti, ing Nuan a Birhen. Today, we are celebrating the goodness of the Virgin Mary, ing kayang kayapan. At nung makananung ining kayapan nang ayni a pepaslag na king kayang bie, minuli ngan king banua, king kapupusan ning keyang bie. What is she trying to tell us? Simple ya ing sasabian na ning Assumption. Ing kayapan mumuli banua. Bisa kang muli banua king kapupusan, dapat kang kayapan. That's simple. E pu tutu ita? Bisa kang muli mu naman banua, dapat kang kayapan. Anggat malyari, pilinan mu nung nanu itang ustu ampong mayap. Bakanta muli ta naman banua. Uling nung pane e mayap ing kekatang gagawan, babayat ya ing kekatang kapilubluban, makananu kang miyuli at mukyat king banua. Deng kayapan a daraptan tamu, ila reng magpauli kekatamu king banua. Of course, balu tamu, e tamu perpekto, and we are bound to make errors in judgments, perhaps. O kaya keng kekatang mismung pangatau, atin tamung arap at e ustu. Tutu ita, pero pwede tamung bumawi. Pwede tang bumawi. Nung migkamali man, talakad pasibayu at sabian keng sarili, e mu na gagawan pasibayu, nanu itang depat tamung e mayap. That is how we are assumed into heaven. Makanyan tamu namang mumuli king banua. Mananu na sanang ing pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria, maging yang mayap a ehemplo, ampo pang inspirasyun king balang metung at metung kekatamu, bang kanita with the life choices that we have, we always choose that which is right. We always choose that road which allows us to return and assume to heaven. Itang dalan a magdala at manuli kekatamu king Dios, king ligaya banua. Aliwa sana itang dalan a maglili at magpasakit kekatamu. Mary being assumed into heaven, ing pangadala na ning Nuan a Birhen Maria, ya sana ing mamie sikanan kekatamu, lalu na potang malilitu tamu karening desisyun a gagawan tamu king bie, or lalu na potang mailbug tang paisaul king tuksu, ing Nuan a Birhen, ya sana ing manuru kekatamu king dalan painturu kang Ginung Jesus. Talakad. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Dinalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang kayadwanan nga tang manigapu, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Manigapung Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ning Dios, ipakit da sana ring keyang ministru karing karelang bie king ing Santa Iglesia, ya ing kalinis-linisan a babaing kakasal nang Kristo, ipanalangin ta king kekatang Indu. Manigapung Santa Maria, ipanalangin mu kami. Para karing sablang bansa, ilangan sana libutad ning kagutgutan, kasakitan at kalungkutan, ayang kapalaran ding sablang tau kaniting karinan ning lua, talanga la kang Maria, ing maslag a batuin, a papakit king dalan papunta king kaligtasan, ipanalangin ta king kekatang Indu. Manigapung Santa Maria, ipanalangin mu kami. Para king kekatang bansa, ding sabla nang memalen, ibat king matas dili, anggana king mababang dili, parati la sanang mikatapat a debosyon kang Maria, at parating magkapilit makiapus karing keyang kayapan, ipanalangin ta king kekatang Indu. Manigapung Santa Maria, ipanalangin mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti, parati taya sanang akit king kekatang pakamalan a Indu, ing metung a santungan king oras ning tuksu, at antimurin, ing tetagan a kapilanman, maging tapat king keyang dibinung Anak, ipanalangin ta king kekatang Indu. Manigapung Santa Maria, ipanalangin mu kami. Ipapakiramdaman mu ing sablang panigapu ring kekang anak, uling ika ing Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, bang iting kekatang daun matanggap ya arapan ning Ginu a Dios tamu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa, tanggapan mu reting sakrifisyu ning kapurian at pamigaganaka king pangadala na banua ning Indu ning Dios. Iti sang daun ibie na ing kapatawaran at gawan na kaming metung a kapasalamatan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati't nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pabren ing dumalan yang kasiran ing katawan ning Birhen a migdalat sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawan tau. Uli nita, kambe ring sablang koros ding angheles karing banua, daralit ming kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Tune kang banal, Ibpa, ikang panibatan ning kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pesalamat ya keka, pirasu ne't binye karing disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iting kanakung katawang midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kakung daya, daya ning bayu't alang anggang tipan, mibubu kekayu't karing dakal para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatay at pangasubli nang bie ning Anak mu, daraun mi ya keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun pasalamatan keka, pepalyarian mu keng matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, Santa Iglesiang makalaganap meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu ring kapatad ming peynawan at manayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Mariang Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing mal nang esposo, ring apostoles at santos, tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Maus ta king Ibpa tang atyu banua. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, "Kapayapang lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamung misasanmetung tamu king kapayapan. Peace be to everybody. Kapayapan pu. Kaluguran kapatad, nyo i Jesus ing Kordero ning Dios, nyo ing Korderong milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamu sablang mayayaus kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa, magsaya kami uling i Maria, ing indu ning kekaming Ginu, miparala ya king ligaya ning banua. Mananu na sanang ing banal a pamangan a tatanggapan mi kaniting pamisulu-sulu, ikabus na kami king sablang dewakan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu't panuanan ning mayupayang Ginu ampo ning kekong familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne, ume tamu king kapayapan at lugud nang Kristo Jesus. Salamat king Dios.